Igoro y'amang'ana y'enka nigo bono omosacha oyomo ase erieta David Rinamabeya, oyio omanyekanete buna Jomo, oyio boigo ore omwagachi bwe chinyomba ase mambia yarere abagakomerana namakweri aye ase enka yaye. Nigo egotebekana buna omosacha oyio nigo aomerana namakweri aye amaega y'okobaira abana baye esukuru. Ekerero na nka nigo abanto babere bamobwate goika ase enka yaye mambia yarere ang'e chinsa ibere nenusu chia rero mambia. Nigo chingaki echi abanto banyora omorugi oye ase enka eyio, abwo ase bang'a bamoboria, Kayio omogaka bw'enka are oyio bono abamomanyi buna nigo batagete koganga batagete kogamba amo nere. Magega yaye nigo omogaka oyio asete David Rinamabeya, oyio omanyete buna Jomo, abakagosoka erio konyara gosanga nomonto oyio ikoga abwo ase korende omogaka ose omogeni oyio ika ase enka eyio araga komotebia omosubati Lilian oyio ose Lilian Jomo oyio ore omorugi o nyagosira amo anyara koborigwa Asuka ensemo eria bono banyore ribaga riabene konyara kogamba amo nomogaka oye. Ngo chingaki echio omonto oyio amoborie omogaka oyio konyara gosuka gochia ase emete yaye ase ekerenga buna nemete batagete komogoria. Magega y'omogaka oyio Jomo konyara gosuka nomoa omonto oyio gochia ase emete ime, nigo baumerana nomonto onde ororo baba abanto babere. Ngo chingaki echio abanto banyara komosagana ase emete eyio ime na komobeta omoyio goika gokwa. Nigo chingaki echio eng'ana eyaba gekoenekigwa, magega y'eamate yare goeta ase ensemo eyio yarora omogaka oyio aserete David riina amabaya gakorwa amanyinga kare emete ime. Maiga abanto abwo ekero abwo nigo bataramanyekana mbaria barenge, nonya naboria nachagete koba amange abanto aba nkai barwa ng'o obatoma ekero bacha goita omogaka oyio David riina amabaya, oyio omenyekanete buna Jomo. Nigo chingaki echi abanyanyimbo korwa ase egeseni gia Kiombu bagendererete nobotuki igoro y'egekora eki ekero ekerabwo nigo getaramanyekana mbarabwo barenge, naende nase ki bamobete omoyio. na komoita. Obwaki mambia konya twatorire aba bagenda esukuru ikomi na emo, konya bachire esukuru, nainche konya nabokire, naimoka nang'ea kwabusa konya nakorire bono nateneine gesieri konya naturire omwana oyo omoke agende esukuru. Omomura getocha, omanya komboria bwakire, nkwane na omonwa namotebia mbuya mono. Ntebie omogaka bwa omochie oyo ng'ai ore, nyuma ntaramoiraneria konya obokire nere ontebia bekera omwana chianga mokobe gochia esukuru, osoka, omanya komoboria omogaka bwakire, omotebia mbuya mono, naye omogaka bwa omochie oyo omotebie, omotebie bono nintagete gokwana naye, riria amotebia nintagete gokwana naye, omanya kobwata omo natenena ororo mborie nki otenenerete igaa. Namotebirie inki ntenenerete, tinkoigwa eki mogokwana, omanye gontebia yaya oye tiga aye ngo togokwana buna abagaka, omotebia inchuo togende gochia rikori igaa tokwane, baenda bakwana omotebiiii togende gochia rogoro igaa, batira, inche nabekera omwana chianga nakora. Omwana ontebia mummy ng'a ten bob, namotebia timbwati ten bob saii, omboria daddy ako wapi, namotebia daddy noo are rogoro aria ase emete rogoro. Riria namotebia daddy noo are ase emete rogoro, omwana otira gochia ororo, omonyora noo bateneine barenge abanto babere, namoboria sasa daddy wako na nani, ontebia wako na wanaume wawili. Namo oirana, namoboria kwa nini unakasirika? Ontebia, ule mtu anakua anakua na daddy huko juu, ule mtu ananitogonyera, namoboria anakutogonyera aje? Ati anasema, wacha kusumbua daddy hana ten bob. Ogoteba ng'a namoboria ume sasa umerudi? Ontebia eh. Bono riria nang'usire egetambaa korwa nyomba iga iga mbere kwa omwana, ng'ende gochia rogoro iga aria, naikire gesieri moino iga iga, namanya koigwa abanto bakominyokania rikori goika. Bono riria nta riria nanyora abanto bakominyokania goika ntarachia goika maate aria ase egeita kere, naigwa barimeire maate. Bono omonto naika korora mbobe oyo ore rogoro iga iga. Riria bono nonye nkonya kobera nkonya gosiba omwana.